Asus ROG Strix Flare Cherry Mix Red, on est d'accord, ça fait beaucoup de mots pour dire que ce clavier a méchamment du style. En effet, qu'il soit question du design, des performances et du confort d'utilisation, Asus accumule les points forts pour le plus grand plaisir des joueurs. D'ailleurs, l'une des forces majeures de ce nouveau clavier ROG, c'est l'intégration des interrupteurs Cherry Mix Red. Et là, vous me dites Kesako. J'adore ce mot. Concrètement, ces touches délivrent une réactivité ultra rapide, le switch est linéaire, c'est du RAID, la force d'actionnement est de 45 grammes, c'est du RAID, la distance d'activation est de 2 mm, et c'est du RAID. Bien joué clavier. A côté de ça, un repose-poignée amovible répond présent, de même qu'un port USB qui permet de brancher votre souris directement sur le ROG, ou encore la disponibilité d'un badge vierge pour ajouter vos gamer tags, clans ou listes de courses. Pour boucler la boucle, Asus a pensé aux créatures nocturnes avec un rétroéclairage personnalisable doté de plus de 16 millions de couleurs estampillées au Racing. A partir de là, vous pouvez aussi bien uniformiser l'esthétisme de vos périphériques et composants compatibles au Racing, ou vous la jouez comme dans un concert de Jean-Michel Jarre, et ça, c'est quand même super classe. Merci à tous d'avoir suivi cette vidéo, on se retrouve très prochainement pour un nouvel unboxing. En attendant, prenez soin de vous, salut.